Mālō ʻaupito. Kapau ʻoku ke saiʻia he mālie ia ʻetau polokalama ko eni, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Sai, ko hai leva e manu fekai? Tau ʻosi lave pē ki ai, ko e talanoa ko eni ʻi he Fakahā vahe 13 veesi 16 ki he 18, pea ʻoku ne kouna e kakai kotoa pē, iiki mo e lalahi, koloaʻia mo e masiva, ʻa e tauʻatāina mo e pōpula, ke nau ʻai kiate kinautolu ha fakaʻilonga ʻi honau nima toʻomataʻu pe ʻi honau laʻe, pea ke ʻoua naʻa lava ha taha ke fakatau mai pe fakatau atu ʻo kapau ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa e fakaʻilonga ko ia, ʻa ia ko e hingoa ʻo e manu fekai, pe ko e fika ʻo hono hingoa. ʻOku ʻi he meʻa ni ʻa e poto. Ko ia ʻoku ʻatamai ke ne fatu ʻa e fika ʻo e manu fekai, he ko e fika fakaetangata ia. Pea ko hono fika ko e 666. Sai, ka ko hai e manu fekai? Tau fakamatala ki he 666, tala ki ai ʻetau ngaahi vitiō ko ē, ʻoku hanga fakaʻuhingaʻi ai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ki he Tuʻi Tapu, he koeʻuhi ko e tohi eni naʻe fai ki he senituli ʻuluaki, naʻe toki fokotuʻu e Tuʻi Tapu ia mui ʻaupito ia he ngaahi senituli mai ko eni 14, 15 ʻapē. Hisitōlia, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Tapu ia he senituli ʻuluaki ʻo e lotu. Ko e ʻuhinga ʻo e ʻīmisi ʻo e manu fekai, 666, ki he tangata ko ē naʻe fakasino ai ʻa e ngāue ʻa e talākoni mo e ongo manu fekai, ʻa e toluʻi, ʻa e toko tolu tapu ko ē ʻo e manu fekai, toko tolu tapu ʻa Sētane, Ngata mo e Tēvolo. Ko ia naʻe fakasino he ʻīmisi ko ia ʻo Sisa naʻa ne hanga fakatangaʻi siʻi kau Kalisitiane. Pea ko hai e manu fekai? Sai, neongo ʻoku ʻikai ke fakahingoa mai ia hē. Ka ʻoku tau ʻilo pē mei he tau hanga ko ē fakatotolo he toenga vahe 13, meʻa ʻoku tau lave ki ai. Ko e ʻīmisi ʻo e manu fekai ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻoku ʻai ai e fika. Ko ia ʻoku ne hanga fakamālohiʻi ʻa e kakai ke nau ʻai e fakaʻilonga e manu fekai. ʻA ia ko e tangata ia ʻoku fakasino mai ʻi he tangata ʻa e laumālie ko eni ʻo e manu fekai mei ʻuta, ko ē ʻoku ne fai e pule ʻa e talākoni, mo e manu fekai tahi, ʻa ia ko e manu fekai ʻuluaki ia, ʻa ia ʻoku ʻange ki ai e taloni, mo e pule, mo e mafai ʻo e talākoni, ʻa ia ko e Ngata pē ia, ko Sētane pē ia, ko e tēvolo pē ia. Sai, ko hai leva e manu fekai? ʻE mahino pē kiate kitautolu ai, tā ko e manu fekai ia. Ko Sētane pē ia, ko e tēvolo pē ia, pea ko e Ngata pē ia. So, hangē pē ko e talanoa, ko hono mafai ē ʻoku tala mai, veesi 2. Pea naʻe tuku kiate ia, ʻa ia ko e manu fekai, pea u vakai, ʻoku ʻalu hake mei he tahi ha manu fekai, naʻe nifo 10, pea ʻulu fitu, pea naʻe ʻai kalauni ʻe 10, pea naʻe tohi ʻi hono ngaahi ʻulu ha ngaahi hingoa fie ʻotua. Tala mai ʻe he niʻihi tokua ko e hingoa ia manu fekai, ko e hingoa fie ʻotua. Naʻe tohi pē ʻi hono ʻulu. Ka ko hai e hingoa ʻo e manu fekai? Mahino pē kiate kitautolu, sio ko e manu fekai ʻuluaki, naʻe ʻange ki ai he talākoni, pea naʻe tuku kiate ia he talākoni ʻene mālohi ʻaʻana, mo e taloni mo hono fuʻu pule. ʻA ia ko e vahe 13 veesi 2. Mahino pē kiate kitautolu, ko e manu fekai ko eni ʻoku ʻalu hake, ʻa ia ko e ʻulu fitu nifo 10. ʻOku haʻu pē ia ʻi he mafai mo e pule mo e taloni ʻo e talākoni, ʻa ia ko Sētane, tēvolo pē ia, pea mo e Ngata. Pea haʻu mo e manu fekai hono ua, ʻa ia ʻoku ʻalu hake mei he fonua, veesi 11, tala mai ʻoku ʻalu hake ia hangē ha lami, ka ʻoku lea ia ʻo hangē ha talākoni. ʻA ia ʻoku ne fakaongo mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 7, ʻa e kakai ʻoku nau haʻu ʻo fōtunga hangē ko e lami, ka ko e fanga ulofi, ʻoku nau kofu fakalami mai e fanga ulofi. ʻA ia ʻoku hangē tofu pē ko e talanoa ko ē, pea ko ia ia, ko e manu fekai ko ē, ko ia ʻoku ne hanga fakamoʻui e ʻīmisi ko ē, e manu fekai ʻuluaki, e manu fekai ko ē ʻoku ʻange ki ai e taloni mo e pule mo e mafai ʻo e talākoni, ke ne tuʻu ʻe ia ʻo fai e ngāue ko ē e toko tolu tapu e manu fekai, ko hono fakamālohiʻi e kakai ʻo māmani ke nau ʻai e fakaʻilonga e manu fekai kiate kinautolu ke nau lava moʻui. Ka ko hai e hingoa e manu fekai? Ko Sētane pē, ko tēvolo pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano hingoa kehe. Sai, ko e manu fekai ʻe fiha ʻoku ʻasi heni? ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu pē kuo ʻosi mahino he taimi ni, ko e manu fekai ʻoku tolu. Pea ko e ʻīmisi ko ē manu fekai, ʻoku ʻikai ke tala mai kiate kitautolu ko e ʻīmisi manu fekai fē. ʻOku kiʻi fakamatala pē ki ai, ka ʻoku ʻosi pē pea ngāueʻaki pē ko e ʻīmisi e manu fekai he toenga tohi Fakahā. He ʻoku ʻasi he vahe 14, ʻoku ʻasi he vahe 16, ʻa e ʻīmisi e manu fekai. ʻOku mahino leva ia, ko e ʻīmisi ia ʻo e toko tolu tapu ko ē manu fekai, ʻa e tangata ko ē ʻoku fakasino mai ʻiate ia ʻa e ngāue ʻa Sētane mo e tēvolo, ʻa ia ko e fakafuofua ko ē ki ai, ko e anga e fakakaukau ʻa e kakai ʻo e kuonga ko ia, naʻa nau ʻilo pē nautolu ia ko Sisa pē ia. pe ko Nelo, pe ko Tomitiane, koeʻuhi ko nautolu naʻe fakasino e ngāue ʻa Sētane, ko ia ʻoku tuku ke ne hanga ʻo ikunaʻi e faʻahinga tapu, vahe 13 veesi 17, ʻa ia ko e kakai ʻa e ʻEiki. Pea ko ia ʻoku tuku ke ne hanga ʻo takihēʻi e kakai ʻo māmani ke nau tui kiate ia. Sai, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Pea ko e hā leva e meʻa ʻa e manu fekai ʻoku fai ki he kakai ʻo māmani? ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u hoko atu ki ai, ko e hā ʻene ngāue ʻa e manu, anga fēfē ʻetau ʻilo ʻa e ngāue ʻa e manu fekai ʻoku fai ʻi māmani.